1857. Ce jour est-il plus beau que celui qui va suivre? Je ne sais. Pourtant, sa clarté nous enivre. Pâle, nous le trouvons vermeil. Trêve d'un seul instant la misère humaine, il jette, chaque fois que Dieu nous le ramène, sur notre ombre un peu de soleil. Au travail, lourd fardeau qui fait ployer nos têtes, laisse-nous t'oublier en quelques pures fêtes. Travail, notre maître absolu, tu nous as tourmentés, sans merci, sans relâche, jusqu'à ce qu'en un an nous ayons fait la tâche de tout un siècle révolu. L'an résume le siècle et l'époque féconde. Dis-nous ce que tu fais dans cette époque, au monde, toi, les jours n'ont pu vieillir, et dont le pied hardi, la tête large et forte, répond à l'appel du progrès qui t'emporte, et te fait toujours tressaillir. Tu parles à la foudre, et tu la rends docile. Ta vigoureuse main trouve qu'il est facile d'imposer un joug à l'éclair. Dans tes fourneaux d'airain, la vapeur siffle et crie. Et les énormes bras de ta grande industrie ont remplacé les bras de chair. Puis, ennuyé du bruit du wagon sur la lisse, du roulis du steamer entraîné par l'hélice, tu dis, ils ne valent plus rien. Et luttant de vitesse avec l'oiseau qui passe, l'homme, ton roi, soudain s'élance par l'espace dans un hamac aérien. Là où il le suffoque, il en rejette l'aide. À la vapeur déjà l'air comprimé succède, comme agent de force et moteur. Il lance un fil fragile au sein des mers profondes, et ce fil suffira pour relier deux mondes, divisés par le Créateur. Or, le rayon n'est plus l'apanage des cimes. La science moderne a comblé des abîmes, gloire au populaire ouvrier. Sa main est la puissance et sa voix, l'harmonie. Il fait descendre l'art des hauteurs du génie, à son niveau de roturier. L'œuvre de l'homme est là, jugée, elle flamboie. Dieu, pour la contempler, s'arrête sur la voie. Voyez ce qu'a fait le géant. Et ne lui dites plus, le cœur plein, l'œil humide, que tout ce qu'il créa, cercueil ou pyramide, annonce toujours son néant. Ah, travail, lourd fardeau qui fait ployer les têtes, laissons-nous oublier en quelques pures fêtes. Travail, notre maître absolu, tu nous as tourmentés sans merci, sans relâche, jusqu'à ce qu'en un an nous ayons fait la tâche de tout un siècle révolu.